إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ХӀай бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь доккха весет дина вайга. И хьадис вай Ӏама а дахь, цунах дуьззина кхачам боллуш вай кхета а кхетна, оцунах вай тасадаьллачул тӀаьхьа, вай дахар ша дерриге хийцалур долуш, оццул чӀогӀа чулацам болуш, оццул доккха шен чохь беркат долуша, хьан чӀогӀа беркате Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет хьахор ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اعبد الله كأنك تراه». Ахь деш долу Ӏибадат, я Ӏибадат ахь делахь, ахь Ӏибадат деш хила волуш волу хьан Дела хьайна гуш волуш санна, аса Далла Ӏибадат делахь. Хьо кхоьллина хила волуш волу, ахь цхьаъ вина хила волуш волу, ша цхьаъ хила волуш волу АллахӀ Дела, и хьайна гуш волуш санна делахь Ӏибадат. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك». И Дела хьуна гуш вацахь а, оцу АллахӀана хьо гуш ву хьуна, хьайна гуш волуш санна, доггах леррина Ӏибадат дойлахь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «واحسب نفسك مع الموتى». Хьайн дегӀ беллачарах лалалахь, хьо велча санна лалалахь. ХӀунда? Вай дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу хан вовшах юкъа йолийча, чӀогӀа кӀезиг хан ю вай йоккхуш ерг. ЧӀогӀа доца ду вай дахар. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн дегӀ беллачарах тӀехь тохалахь боху. «واتق دعوة المظلوم». Цхьана зулам дарх ларлолахь, ахь зулам а дина, оцо хьайна доӀа дарх ларлолахь. «فإنها مستجابة». Баккъала а, ахь цхьана зулам а дина, ахь шена зулам хилчо дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп луш ду. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисангахь вайга весет до шуна, бусалба вежарий. Вайн билгалдоккху цо. Лай кӀелхьарвалар. طريق النجاة, лай кӀелхьарвалар некъ билгалбоккху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وطريق السعادة, и стаг декъала хилар некъ билгалбоккху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча АллахӀ Далла муьтӀахь хилар, АллахӀ Делах кхерар иза некъ бу хьуна дуьнен чохь а, эхартахь хьо кӀелхьарваккхур волуш а. وأن المعصية, оцу АллахӀана хьо Ӏесавалар, سبب لشقاء العبد في الدارين, и Ӏесаваьлларг дуьнен чохь а, эхартахь а дакъазавер волуш некъ бу иза. فرسولنا صلى الله عليه وسلم, ткъа вайн Элча, вайн дукха везаш хила волуш волу вайн Элча, يقول فيها لكل مسلم, хӀора бусалба стаге боху цо: «اعبد الله كأنك تراه». Ахь Ӏибадат делахь, и Дела хьайна гуш волуш санна. فإذا عاش المسلم في هذا الدنيا بهذا الشعور, оцу ойланца, оцу кхетамца, Делан лай вайх муьлхха а шен дахарехь иштта вахахь, оцу кхетамца даиманна и хилахь, и билггал тешна а валахь, ша мичча вахча, мичча ваьлча, АллахӀана ша гуш вуй, и АллахӀ Дела шена гуш волу санна, оцу АллахӀ Далла и муьтӀахь волахь, и ойла цуьнан яялахь, цхьа а шеко йоцуш, къадарх ларлур ву иза. АллахӀ Далла Ӏесаваларх ларлур ву иза. Дела реза воцург аларх ларлур ву иза. Хьарам белхаш Ӏадбуьтур бу цо, АллахӀ Делах тӀаьхьа хетар ду цунах. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Дела хьайна гуш волу санна, Ӏибадат дарел суна хьан дерриге дахар, я АллахӀ Дела, хьайна гуш волу санна хуьлийла хьо боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа цо боху: «واحسب نفسك مع الموتى». Хьайн дегӀ беллачарах лалахь. ХӀунда? ХӀунда боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Дера боху, стаг ша лийриг хилар, ша веллар цо лаьрчи, ша вала а вале цо кечам бийр болу дела. Ша каш чу вуьллург хилар, эцунах ша каш чу биллинчех ша дӀатоьхчи, ша каш чу вилле хьалха, цо шен кашан кечам бийр болу дела. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга весет до, кечам бе боху цо вайга. Кечам бе, кечам бан тӀехь хилле хьалха. Тахана шен дегӀ беллачу нахах дӀатухуш нах ма кӀезиг бу вайн юкъахь. Тахана баккхий нах буй? Бац олу. Бу дера, баккхий нах дуккха а бу вай. Делахь, хьалхалера баккхий нах муха бара? Шаьш 70 шарна дехьабевлча, 60 шарна дехьабевлчул тӀаьхьа шаьш баккхий хилар уьш. Адаман дагабовла, адаман хьехар да, шайгахь куц-кеп долуш, хаза шайн яххьаш йолуш, хаза шайн тӀехь хаза духарш долуш, нехан диканехь, вонехь болуш, маьждигехь болуш бара вай хьалхалера баккхий нах. ХӀинца буй баккхий нах? Бу дера, царел баккхийнаш бу вай хӀинца. Амма костюм кхачеш а боьхна, и тоьхна озийна тӀера мажош охьа а ешна, Ӏаш бу и воккха а ца хаьа, жима а ца хаьа. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн дегӀ беллачарах дӀатохалахьний аьлла, цундела ша воккха хилчи, ша воккха хиллий хаа дезаш ву хӀора а. Хьо къезвеллехь хаийла хьуна хьо воккха хилла хьуна. Хьо къезвеллехь, хьан къезбале цхьа чо гучубаьллехь, хьуна дӀахаалахь хьо жима вац хьуна, хьо воккха хилла хьуна. Цундела тахана хьал муха ду аьлчи, хьалха баккхий нах болчу хенахь, маьждиг чу веанчу хенахь хьо тӀехьа хӀотта везий хаьара хьуна. Хьалхе баккхийчу нахах юй хаьара хьуна, и баккхий нах маьждигехь хилар, тахана маьждигехь цхьа а воккха стаг вац. Тенга бахана и баккхий нах? Кегий хилла уьш. Баккхий хила ца лаьа вайн, воккха хила ца лаьа вайн. 60 шо кхаьччул тӀаьхьа кхин мича вала вала хьо, кхин мича дехьа вала вала хьо. 60 шо кхаьччул тӀаьхьа хьан диснарг 10 шо хан ю. 15 шо хан ю. Вай кхин дукха деха. Вай хенаш дукха ю. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь кӀезиг дехьабевр бу аьлла, 70 шарахь. КӀезиг дехьабевр бу аьлла. Тахана ма хьагуш ду иза. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга аьлла хилла долуш долу весеташ нагахь санна, дуьненахь вай тасалахь, дуьне ду вайн, кхана долуш къематдийнахь, и эхарт, и ялсамани, оцу ялсаманаш долу дерриге ниӀматаш ду-кх вайна. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: «Хьайн Далла Ӏибадат ахь делахьний, и Дела хьайна гуш воллуш санна, хьуна и гуш вацахь а, эцу Далла хьо гуш ву хьуна. Хьайн дегӀ беллачарах дӀатохалахьний, واتق دعوة المظلوم فإنها مستجابة». Зулам ма делахьний цхьанне. Цхьанне зулам ма делахьний, ахь зулам а дина, цо хьуна дина хилла долуш долу доӀанна сийлахь волчу АллахӀ Дала жоп луш ду хьуна. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «واتق دعوة المظلوم فإنها مستجابة». Цхьанне зулам ма делахьний. Хьайгара цхьанне зулам ма далийталахьний, бакъдолуш АллахӀ Дала оцо дина хилла долуш долу доӀанна жоп луш ду хьуна. Цундела ша цхьанна зулам дичи, оцо шена аьлларг АллахӀ Дала жоп луш дуй хууш, иза вай дагахь латтош хилчи, вайна юккъехь зуламаш хир дацара. Вайна юккъехь мостагӀаллаш хир дацара, дуккха а эшамаш дӀабевр бара вайга. Цхьа а шеко йоцуш, бусалба вежарий, Делан Элчан весеташ, муьлхха весет хьаоьцийла, цу чу богӀуш инзаре дукха пайданаш хуьлу шуна, иза весетах вай тасаделчи, тасадалар бахьана долуш, дуккха а сахталлаш вайна юккъе дӀайолуш хуьлу шуна, жима ойла ма йина. Цундела вайн Элчан весеташех тасадала деза вай, хӀай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Элчан лорах дӀадаханчарах дойла вай. إذا اعتقد كل منا أن الله يراه. ХӀора а вай билггал тешна хилчи, АллахӀ Дела хьоьжуш ву-кх соьга. АллахӀ Далла со гуш ву-кх. وأنه سيموت. ДӀакхалха везаш ву-кх ша дуьнен чуьра. ДӀаваха везаш ву-кх ша дуьнен чуьра. وأن المظلوم إذا قام في جوف الليل يدعو عليه استجاب الله له. Ша цхьанна зулам дахь, оцо боданашкахь хьала а гӀеттина, доӀа дахь Дала жоп лур ду-кх суна аьлла, иштта белхаш ларбеш хилларг мила валахь а, انحلت مشاكلنا. Вай ша ерриге а, вайна юкъахь йолуш йолу ца оьшуш хила долуш хӀума, ша дерриге а, совнах долуш хӀума дерриге дӀадер долуш ду. رب نفسك على مراقبة الله في السر والعلن, хьайн дегӀ ахь марзделахь, Хьайн дегӀ ахь Ӏамаделахьний, гуччохь къайлаха АллахӀ Дела виц ца варехь. И АллахӀ Дела хьайна тӀехӀоьттина хиларехь, эттехь марзделахьний хьайн дегӀ. لأن الله مطلع عليك, хӀунда аьлча АллахӀ Дела хьуна тӀекхуьуш ву хьуна, وناظر إليك, АллахӀ Дела хьоьга хьоьжуш ву хьуна, أينما كنت وأينما ذهبت. Мичахь валахь, мичахь ваханахь биъ яц хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: إن الله كان عليكم رقيبا. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша тӀехӀоьттина, тӀехӀоьттина хьоьжуш ву шуна шуьга. Терго еш ву шуна Ша массо а, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела ларделахь хьайн дегӀ, Ӏалашделахь хьайн дегӀ, Ӏамаделахь хьайн дегӀ АллахӀ Дела даиманна хьайна тӀехӀоьттина хиларехь. И АллахӀ виц ма велахьний, хӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала Шена хьо гуш воллушехь, сийлахьчу АллахӀ Дала Шена хьо хезаш воллушехь, хӀетте а хьуна тӀехӀоьттина шиъ малик ду хьуна. Оцу шина малико ахь аьлларг, ахь динарг, ахь дийцинарг, ша дерриге а дӀаяздеш ду хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ТӀехӀоьттина шиъ малик ду хьуна, бӀе аро агӀор, шина агӀор а. Сихонца ахь аьлла дош дан, ша дош а, ахь цхьа а дош ца олу хьуна, цара сихонца и дош дӀаяздина а бен. Цундела, бусалба вежарий, тахана нагахь санна эрна дош долу мо Ӏадда а ца дитахь, эрна дош долу къамелаш мо Ӏадда а ца дитахь, дӀахаалашний, ша дерриге дӀаяздеш ду шуна. И дӀаяздеш ду шуна, сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эрна дош долу къамел Ӏаддитар. Дала Къуръан чохь: قد أفلح المؤمنون. Ийман диллина хила болуш болу нах декъала хила ма бу уьш. Декъала хила ма бу уьш аьллачул тӀаьхьа церан сифаташ хьадуьйцучу хенахь хьахийнарг хьовсийша. الذين هم عن اللغو معرضون. Эрна дош долу къамел Ӏаддуьтуш бара уьш аьлла. Эрна дош долу къамел Ӏаддуьтуш бара уьш аьлла. Цундела эрна дош долу къамел хьо Ӏаддуьтуш мел вац, декъала хилчарах ву бохуш тобанна юкъа ца вогӀу хьо. Цундела гӀийбат, мотт-эладита, нехан хӀуманаш, нехан сакхталш, нехан белхаш Ӏадбита беза шуна вай. Ӏад ца битарца и хӀуманаш хьехадо вай, вай вешан, вай догӀмашна зулам деш ду вай, вай тептарш бехдеш ду вай. Хаьттина хилла-кх Дела вевзаш хила болуш болчу нахе, ялсаманен чу кхача хӀун дан деза аьлла. Цо аьлла-кх, пхи хӀума лардан деза аьлла. Хьалхарниг: استقامة ليس فيها روغان, юха галвалар а доцуш, юхавалар а доцуш, Делан дин тӀехь саца веза хьуна хьо. Цу тӀехь нисвала веза хьуна хьо, цу тӀехь саца а веза хьуна хьо. ШолгӀаниг: اجتهاد ليس معه سهو, цкъа а вицвалар а доцуш, даиманна а оцу ялсаманен къахьоьгуш хила веза хьуна хьо. Оцу ялсамане яккха къахьоьгуш хила веза хьуна хьо. Ва кхоалгӀаниг: ومراقبة الله تعالى في السر والعلن, гуччохь долчух, къайлаха долчух даиманна а хьайн муьлххачу хьолехь а АллахӀ Дела виц ца веш. ТӀехӀоьттина ву-кх суна АллахӀ Дела. Хезаш ву-кх оцу АллахӀ Далла со. Гуш ву-кх со оцу АллахӀ Далла бохуш, и АллахӀ Дела муракъаба ян еза. ДоьалгӀаниг: انتظار الموت بالتأهب له. И валар ахь лардан деза хьуна, муха лардан деза иза аьлча, оцу валарна кечам барца. ПхоьалгӀаниг: ومحاسبة نفسك قبل أن تحاسب. Хьайна хьесап ден долуш долу де тӀекхачале хьалха, АллахӀ Дала вайна хьесап дийр долуш ма дай, и де тӀекхачале хьалха, хьайн дегӀан хьесап дар. Нисвала хьажар, хьайгахь йолуш йолу сакхталш дӀаяхар, Дела реза воцу белхаш Ӏаддитар, тоба дар, дохко валар, Дела реза воцуш хила болуш болу белхаш, уьш сов бахар, хьайн дегӀаца къахьоьгийлахь, оцу пхеа хӀуманца бен ялсамане яккхар яц аьлла-кх цара. Ай, бусалба вежарий, тахана вай дуй те, вай догӀмашца къахьоьгуш вай дуй те? Вайгара сакхталш дӀаяхьеш къахьоьгуш вай дуй те? ГӀийбаташ Ӏаддита гӀерташ, бӀаьрг Ӏалашбан гӀерташ, аттехьа вай дегнаш цӀандан гӀерташ, Дела реза воцуш хила долуш долу сакхталш вайгара дӀаяхьеш къахьоьгуш дуй те вай? Вай хӀун деш ду те? АллахӀ Далла Ӏибадат даргахьа боданашкахь хӀуьттий те вай? Ӏуьйра ламазе доьлхий те вай? Дийнахь ламазаш доьлхий те вай? Хьуьйра ламазе доьлхий те вай? Вай хӀун до те? ХӀораммо шегахьа шех дала жоп ду-кх вайгахьа, бусалба вежарий. Цундела хӀораммо хьовса а хьевсина, шен дегӀан хьесап де, делахь со ледара ма ву, со соввала ма веза аьлла хетахь, соввалийла хьо. ХӀан-хӀа, со дукха дика хьан вохуш ву аьлла хетахь, алхьамдулиллахӀ али, тӀе ваха ма вухийла хьо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийманехь совдохийла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайн, Шен элча везар лойла вайн. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.